Para déwa. Sinamian. Inggih. Yan kawéntenan para déwatané makasami. Raris mundut anak alit. Sangkaning punika mangawinang raris para déwatané mundut anaké alit punika. Katur ring Ida Hyang Siwa. Daging prayojanan para déwatané tansah jagi katurang ring anggan Ida Hyang Siwa. Hyang Siwa. Gargita tuhu. Risasampuné kapikantenang anaké alit punika olih anggan Ida Hyang Siwa, mawasana parama ledang anggan Idané sujati. Nganggén anak putra. Saha sida anggan Ida Hyang Siwa, anaké alit punika raris kaanggén sunu. Kawastanin Déwi Sri. Lan Hyang Sedana. Risasampuné ring Siwa Loka, mawasana anaké alit punika kapasadnya Déwi Sri kalawan Déwi Sedana. Kudang Ida dané para pamiarsa lan pangrenga sinareng sami. Yan makudang-kudang tiban kapa duké punika. Déwi Sri Da Asri. Apan pinalikan galah sané sampun sué sida kamarginin mawasana, anggan Ida Déwi Sri sampun kabaos deha dahating cantik pisan anggan Idané. Taler Ida Hyang Sedana. Taler kawéntenan anggan Ida Hyang Sedana. Munggah katruna bagus peki. Yan akudang warsa kapa mungguing yusan anggan Idané, mawasana Ida sampun kasengguh truna. Ih, Déwa Ratu Agung, sampun kalangkung bagus apekik anggan Idané. Nanging solah dur budi. Ngawiakti matiosan ring sajeroning prarain Idané bagus apekik, nanging parilaksanan Idané wantah kalangkung nénten becik kabaos dur budi. Sareng nyamuk asih luluh. Napi mawinan anggan Ida kabaosang dur budi apuan? Sareng pasemetonan Idané madrebé rasa kasih kelawaning sayang. Sang Hyang Siwa duka pisan. Apan kapikanten anggan Ida Déwi Sri kelawaning Ida Hyang Sedana sakadi sungsang daging paridabdab Idané. Mawasana anggan Ida Hyang Siwa dahating branti kadukitan. Raris ngéka naya singgih. Mawasana metu pikayunan Ida Hyang Hyang Sinuhun tansah anggan Ida Hyang Siwa. Ida raris ngéka naya sané dahating singgih pisan. Napi antuk masahang oka kasmaran. pikayunan anggan Ida Hyang Siwa, Déwa Ratu. Yén kékéné lantas laksanané putra, kéngkén-kéngkén lantas ban mawéka, mangda sida lantas mapasehan apan saling sayang, saling lulur, kawéntenan pianak jeg baka kalih, asapunika pikayunan Ida Hyang Hyang ing Sinuhun tansah Ida Hyang Siwa. Tanpa sangkan ring gumuka. Inggih. Né mangkin satuayang. Tanpa ja magawadah, énten irika ring gumuké. Ya. Wénten manten dawah gati. Saha ring gegumuké punika wénten sané tumbuh nanging kalangkung tawah pisan. Hyang Siwa. Rawuh masabda. Ri kanjekan punika anggan Ida Hyang Siwa saha ngrauhin kadulurin antuk rendeh pangandikan Ida. Né antikan gadang lulung. Daging sabdan anggan Ida Hyang Siwa, nanah-nanah né tuaja entikané tenenan, buina gadang, lum-lum sajan nyedonipun. Ragan Déwi Sri Seka. Tan ja lian wantah ja anggan Ida Déwi Sri. Yani kaki ngopapira. Apang melah. Saha mawali anggan Idané, nanananané jani, jani anggan kakiné ngupapira miara apang sida ditu lantas luung. Ento ada alas wayah. Dan dong tingalin, tingalin, tuh, tuh, tuh. Aduh, lantas ditu alasané langkung madurgama. Kaki ngagang. Asiané wayah totonané jani nyenangan kakiné lakar ngabas, apang sida ditu lantas anggon sawah. Dadi masih anggon tegal. Wewidangané tenenan sing ja anggon carik dogénan dadi, kéto masih anggon tegalan tuah dadi. Anggon nandur padi ditu. Disubané lantas tegalan cariké tenenan di kupapira nah ditu sinah dadi anggon nanem padi. Beneh ban matanduran. Yan melah lantas ditu ban nanem, melah lantas ditu ban matetanduran. Suba pasti kaki sing kuangan merta. Yan luung beneh ban lantas ditu ngupapira nah ditu sinah déwék kakiné sing nyén kuangan ané madan amerta ajeng-ajengan. Dot, Danu, mai. Danu. Kaya mana, mai? Tukang bongbong. Sandi. Damai. Cerucuk punya. Jaya, jaya, jaya. Suksma. Suksma. Oh. Nah, mangkin niki lanjut ngambil. Wih, mantap. Saya ingin. Suksma.